Shalom poras madihita saluna adorak sutabigi turku jamita tapasada marohata martanyang nahita asini roha madihamudo dame nasian di bata ama dot siang Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Dihamudo nga sa porsiyaw di bagasan Kristus Yesus turku jamita pertanyaan epistel minggu paunopon dung tirintatis imana tersurat di Matius 10 mamuka sian ayat sada saat rudi ayat sia soroma didok disi dinasadari luar ma Yesus sian bagasi lahudul tu pasir nitawi jadi marpung matorop halak tujuluna gawe di pana ibana masada parau lahudul tusi jala sudi natoropi jongjong do di pasiri dungi gudang ma di hatau tunasida huhut pakai upama ninama nalau tu balia dosa halak panabur lahu manabur jadi dina manaburi ibana adong ma boni ide ba nama miltik tudalan dungi romaka pidong mamarguti alai anggona deba tutano na batuat do madabu dina susadia hafal tano jadi tibu batu dibahen naso bagas tano disi alai di dalam tibu mataniari raharma gabe mate ala sumarurat anggona diba tupar suhubiat do madabu laos tubuh dua kasih hubi gawe dipisati maeme alai na dibanari tutano na dingganido madabu gawe sau marparbui 100 lopik do nadiba ono 10 lopik do nadiba jala 30 lopik do nadiba hamu akka namar pinggol hamu mai ima sahana dia mudong asa porsiaun adong do tulu variabel na dipatulo di baga satu pukon ima panabur boni tempat inganan di panaburani jadi di baga satu pukon hatorang ni turpukon nagabe odolan na ima inganan panaburan di boni na selalu dihubuko tu pakorhon di perbuena dia may naparjulo molo buni na mamiltik tudalan moloro akkapidong badi parkuti ma buni imahatai molo secara alegoris pidongi digobar do isong perjahat perampas nama buat naso apunana naso nama buat naso artana na padua dia mudo ngasa porsiaon buni na badagu tutano batu-batuan tubuh donyan alai dang marurat moloro aik manang banjir malapak mamurun molomo pari gawe rahar mamosok ala somarurat lapatan na disi nang dihita kahalak na porsia di bagasan Kristus Yesus moloro si taunoni tang manahan akan na porsia ido hatudosan ni upama na pinasa ni Yesus moloro aik manang banjir malapak manang burun
nang di tongah-tongah ni ngulu pe hajul mau moloro si tau ni dang manahan saat lu di ujung dumina patulu dia mudong asa porsial molobuni na madabu tu parsuhupian om manamura dipisap na jujud di jolma ala madabu tu tongat dala jala molohona pisap tutu perkembangan midang arong tu budunya alai dang bui di mana mangulu satu nomor terbu dumina paupatur buni na madabu tu tanu nadinggan nomor lapatan maparbuihu nadinggan dumi marlipat gadda makasilta warna pe tu inganan manang hadabuan ni buni tuna subur nasada biji do bonina bui gawi 100 biji hasil dungi dia mudong asa porsiao na palimahon bukon naki manaringot taringot tuhata na marpinggo lapatan na marpanangi ma di parwahom ma upama na pinasa ni Yesusi asa molo di parwahoni ditangihoni gabi tubuh mapangatusion dinalahu manggulahu ayolo du sipata nang ditonga-tonga ni ngulu terlumubi ditonga-tonga ni ngulu ni keluarga nang akadada naki muluju adunan tokkijo sopola dibigi sopola diaturehon juju disuarai atong akadia manaik ko diparbuhe song parbuhe ni hapursiaw tala makanguluhon atai alusna ikot toktong do hitatangi di hatani ribata unang sopola dibigi molirokon toktong manangion hatani dibata jala diulahumma unang asalulu unang tokinai unang haduan sadi hari dihataon hatai ditugason sadi hari ipe kasitongna pitorma umalapu imana ikum mangulah ido sa sitong na cara ni diwata lau mangaramoti hitam asa mangulu di bagasan hata ni diwata alani posma rohatta marhiti hata ni diwata nang tersabur di tonga-tonga ni gulut taon tapar roahom me tatangihom me jala taulau ma hobar tu lomo ni roha ni diwata amin martanyang meita ali Tuhan diwata manami nang marhabang sa iwan gijang pasu-pasu ma Tuhan hatami nagabi bohal ni parguan nami hasabuy hula kami nahubar tulomo ni roham di bagasan Yesus Kristus ay mertanya tu tangihom mapanduan nami amin shalom horas madihita saluna